Aujourd'hui, on va voir des nouveaux accessoires qui donc sont sur la boutique. Et on va voir si on peut faire un petit feu de camp avec. Donc là, il y a le Terminator que je vous avais déjà montré. Et là, on va voir avec la pelle. Et après, on la verra plus en détail. Qu'est-ce qu'elle va pouvoir faire pour nous aider lors d'un feu de camp ou d'un bivouac. Donc, première chose à faire déjà, c'est trouver du combustible pour pouvoir faire le feu. Donc là, on a divers brindilles. Donc je vais couper, je vais récupérer les feuilles qui sont bien sèches. Et on se reprend après. Donc maintenant qu'on a trouvé un petit endroit, donc on va enlever un peu l'herbe sèche pour éviter que le feu se propage. Donc on prend la pelle, on la met dans la position pour creuser. Donc ouais, avec cette pelle, vous n'espérez pas faire une tranchée. C'est pour le camping, c'est pour préparer. Et ben, une fois que le trou donc est prêt, donc là on a fait un petit truc parce qu'on va pas faire un gros feu de camp. Donc vous préparez toujours de l'eau au cas où que ça se propage pour pouvoir l'éteindre. Donc là vu que ça va être un petit truc, c'est pas la peine de prendre non plus énormément. Donc là j'ai le petit truc là pour faire les étincelles et on va faire le feu avec. Hop, alors là j'ai de l'herbe un peu, voilà, un peu mouillée, ça va prendre plutôt les feuilles. On va les mettre. Cette écorce, elle a l'air d'être pas trop mal. Mettre comme ça. Hop. Donc là on n'a pas eu beaucoup de chance parce que vu qu'il y a plu il n'y a pas longtemps, tout est trempé. Donc comme vous avez pu voir, la petite solution c'est d'avoir un peu de coton ou quelque chose de sec, ou alors autrement vous pouvez gratter un t-shirt en coton aussi, ça fonctionne. Vous pouvez essayer autrement avec des poils de chien, de la laine, quelque chose de sec. Là tout est trempé, la terre est trempée, même le coton arrivait à prendre en fait l'humidité. Donc les bouts de bois, ceux-là, ils ont été coupés avec la pelle. Donc il nous a servi autant à creuser un petit peu pour enlever l'herbe dessous. Et en fait, une fois que le bois est sec, bah c'est parti. Donc après, c'est la chaleur en fait du foyer qui va enlever l'humidité dans le bois qui est un peu plus humide. Donc là on a utilisé tout ce qu'il y avait autour de nous, on a utilisé des feuilles sèches, enfin sèches, elles étaient quand même encore humides, de l'herbe de la tonte. Donc voilà, le but c'est de faire de la chaleur pour pouvoir faire partir l'humidité et en fait pouvoir attiser en fait les flammes.
Et voilà, notre petit feu de camp est démarré. Donc après, il faut faire gaffe à la propagation. Normalement, il faudrait mettre des cailloux. Là, on n'en a pas. Donc là, il faut bien surveiller. Là, vous voyez, ça se propage un peu. Donc on met un peu de flotte autour. Et voilà. Bon, là, c'est dans un jardin, hein, donc on ne peut pas vraiment faire comme on a envie. Donc un petit conseil, c'est toujours partir sur des brindilles, donc bien sèches le plus possible. Ensuite aller de plus en plus gros. Et après vous n'avez plus qu'à le laisser et alimenter de temps en temps. Voilà, quand je vous dis que le bois il est humide, là on voit l'humidité sortir par l'extrémité. Autrement, une fois sec, ça brûle bien.